Den iRun zu Déifferdeng war eng flott Initiativ. Zil hei war et, d'Inclusioun vun de Leit mat enger Behënnerung duerch de Sport ze fërderen, andeems een eng gemeinsam Course organiséiert huet, an dat queesch duerch Déifferdeng. Leider gëtt nach net genuch Promotioun vun Handisport hei am Land gemaach, mee mär hu sur place mat de Betraffenen an den Organisateure geschwat. Ma Déifferdeng mécht e ganze Koup u sportlechen Aktivitéiten, dat scho säit Joren. An eigentlech hu mer geduet, mir hunn ëmmer ëmmer eng Trennung, wou soit deen een net ka matmaachen, soit deen aner net ka matmaachen. An dëst Joer si mer jo European City of Sport 2018 ginn, wou d'Thema Inklusioun ganz wichteg ass. An do hu mer eis geduet, okay, wat maache mer dann dëst Joer, fir Sport zesummen ze maachen, d'Leit alleguerten zesummen ze kréien a wou och Leit mat spezifesche Besoinen d'Méiglechkeet hunn, mat hiren Aarbechtskolleegen, mat hirer Famill oder hire Frënn einfach Sport ze maachen oder sech ze beweegen, alles zesummen. Also et war schonn en Challenge a mir hunn alleguerten an der Organisatioun eleng schonn immens vill bäigeléiert. An eis och Gedanke misse stellen, wéi ass et fir een, deen iergend eng Behënnerung huet a sech muss Gedanke maachen, wann en aus dem Haus geet, wéi geet dat, fir datt ech iwwerhaapt do ukommen, wou ech wëll hin. Wat war deng Motivatioun fir hei iwwerhaapt matzemaachen? D'Motivatioun war einfach mat mat der Grupp ze lafen an och fir eng Freed fir d'Kanner ze maachen, déi leider net kënne lafen. Dann lafe mer och fir si an fir eben och eng Freed ze maache fir d'Kanner. Déi Kanner déi verdéngen och eng Chance an obwuel et wéi gesot ginn ass, et ass Mammendag, mee ech mengen déi Kanner missen och eemol am Joer eng Chance hu fir eng Freed ze kréien. Leider hei zu Lëtzebuerg muss méi motivéiert gi fir esou Courssen ze maachen, well et mécht wierklech Freed fir d'Kanner. Pourquoi avez-vous participé à cette course? Parce que c'est un événement très important, parce qu'on essaye de promouvoir l'inclusion des personnes à besoins spécifiques. Et là, c'est un exemple formidable. Eh bien, il faut essayer de montrer à toute la population que les personnes à besoins spécifiques peuvent aussi participer à des événements et aussi donner l'idée à d'autres communes de pouvoir faire comme euh, cette initiative de monsieur Traversini et c'était quelque chose de formidable. Eh bien, on a participé à cette course pour faire passer un bon moment à Célia, qui était notre passagère du jour, parce que c'est le but de notre association. En fait, on essaie de faire un maximum de courses les dimanches, donc euh, sur route comme ici, des trails, mais aussi des triathlons, euh, pour qu'on puisse euh, partager un bon moment avec un maximum d'enfants, parce qu'on est une association basée en France. On a une vingtaine d'enfants. Donc euh, chaque dimanche, on essaie d'en avoir au moins deux ou trois sur les courses. Et, euh, et voilà, donc là, quand on nous a dit qu'il y avait cette course-là qui se montait au Differdange, que c'était une première, on n'a pas hésité, on est venu tout de suite parce qu'on qu adore ça, ensemble, partager un bon moment. Et avec d'autres associations aussi, ça, ça permet d'apprendre à connaître les autres en fait et puis de, de nous faire connaître aussi. Donc comme ça, s'il y a des parents qui nous voient ou des coureurs qui veulent nous rejoindre, ben, ils sont les bienvenus.